Lungpau News. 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 Bangchibangin biakna leh phatna Kanan EBCC saptuam ah a kikhek a, chih a guk a etkhiatna neih hunin kicheina sang mahmah ta ahihdan muh theihin om hi. Taksa leh pumpi zephoihna lamah michihin A grade akipan A plus grade tan mu mahle uh, biakna leh phatna lamah C leh B grade val kan zou vang mahmah a, biakin sung na tawm, ramp walk leh red carpet a mi thupite omdan ettonin om chih theih phial mahleh Lungpau group apan Pathian in lungtang a en chih lapkhe dingin kiniamkhiatna lapkhia tuailai etton tak mahmahin enkhetute mit hip mahmah hi. Samari mihoih omdan enton a, kumpi David banga lungtang zong ahihdan a khohei gamtat ah muh theih ding a om ziakin, tangval Paumuanlal kiangah The Lungpau Tanchin New News in kipahman piakna va nei ua, vantang kizepna toh Pathian biakbuk zotna in a sunga hinna thu luikhiak a omte pom dia lungtang kongkhak hong ahihdan langsak tou zel dingin hanthawn uhi. Special broadcast. Lei Kanan leh Laisiangthou a minloh Kanan gam nihte ah laitual len nopdan tehna sosang tak a neih hun un, lei Kanan a vuikhuin damtheihna kiamsak ahi chih ginpipen in om hi. Etnuam, kuhkal, thanuam, hounuam leh awllen ektha pawlpi in sep ding neilou teng lupna tung puankawm a belh thinthen chiat din thukimna nei uhi. Huaiziakin maban ah Lungpau group memberte zingthou hak leh sun ihmut a om leh damtheihna kepbit sawmna hizaw ahi chih na theih chiat din Ektha Secretary Srimati Duangzen Aurora in gen a, vengsung huih nin in lampi gei a puanlap kikhaite in zutna bangsak zou ahih ziakin mihing dik dingin damtheih huailou chih langsak chi hi. Ihmu khong tuah khang nei ua leh a salam a la ngaihsak lou a, a damtheihna kepbit theihna dia a ihmu toh hi chih lampang la ngaihsak zaw ding kon ngen ahi. Lungpau Tanchin New News Special Broadcast petu Miss Hikitket Sakhum ahi. Over and out. Pawlpi nuam taka zintun dinga kisakkholhna pailel ah talent tuamtuam phohsuah a om ahihdan Lungpau Group Spokesperson Shri Vanda Kumar Singh apat thutut kingah hi. Hiai talent te bel category tuamtuam in khen theih ahi chi a, nektheih hai leh gawlsau dop pawl, awleng, lengza sem leh lengsawn nawn pawl banah haiom, haiom khol diak leh hingal lou pawl in khen theih chi hi. Huaite simlouh in Bible kulmut taka zui omsun leh bukim pen Lungpau Group ahihdan gen a, Jesu lem ching ding zonna sam lem buaipih ngailou a ching ding leng bukim taka omsa ahi chi kawmin a mel a Jesu migitna kilang khin mai ahi chi'n phak hi. Lungpau Advisory Board member Shri Hemkholtiak Pratap in zi nei ding chih himahleh singpi khai hun taka Kelly sin guk mang ahih ziakin pom itna leh lepzut PIL Agency Director Pu Dinvontoia Sailou makaihna nuai ah Kelly sin mang zonna nei uhi. Kelly sin mang ahihleh kal bangzah hiam zon ahih nungin sum leh pai nei kisa louh ziak a moute inn a a sel muhkhiat ahi a, thudotna nei ahih nungin Agency Director Pu Dinvontoia Sailou in inn kal kitawi zen leh tua mei pou lou phet kisak ziak a zi neih ding lau thak ahi chi hi. Kal kitawi zen leh tua mei pou lou phet a khosa kitheih ziakin zi neih ding lau thak ahi. Sir, sir, sir. Yes, sir, sir. Gen beh diam lou, gen beh diam lou, gen beh diam lou. Gen beh diam lou. Tamtakte'n phalbi puanlum silh dia a gingtak uh guitun louh ziakin thuakpih thu gen uhi. Zanitak dak 7 leh kimvel in Lungpau Group Center ah Lungpau Group member te kisualzak uhi. Member khat apan thiltung toh kisai thutut kimu dan in, Bible toh kisai lemla khat theihkhelh ziak a kisilbuaina piang ahi chi hi. Aman a gen zelna ah la zil numei khenkhat in The Last Supper lemgelh pen cafe a thil nek zoh chiang a bill a kikim a piak lut dan ensak ahi ding chia a gen uh pasalte'n ngai theilou in Khristiante kimuhkhawmna hun a lemla pangngai khat ahi chi'n pang ua, ngaihdan nih kikalh tak kal ah Lungpau Advisory Board, LAB te'n an nekkhopna nung a Juda bang a bill pelou a pai hoihlou chih a gen laitak ahi chih hilhchian masa in, Jesu leh a nungzuite an nekkhopna nanung pen latsakna ahi chih a gen nung un buaina khouh daih thei in om hamham hi.